masih untuk berbahagia dan mengabadikan gambar jiwa nasional kita pada malam hari ini. Selanjutnya apa yang akan dilakukan oleh tim jiwa nasional kita pada malam hari ini? Dari RSS Reza Jakarta. Jika sahabat RSS tanpa kualitas yang sangat luar biasa yang sudah memulai para pemain-pemain yang ada profesional kita. Selanjutnya kita akan bersama-sama kembali Alinka. Apa yang dilakukan oleh mereka berdua? Bermain-main bersama motor yang sangat luar biasa digunakan pada malam hari ini.